Bon bini, danki pa ta hunto cu nos, e colega Chris, cu ta acompañando nos tambe den un momento asina special, director di DOW, director di DIP, contratista Freeman, cu ta encarga cu e proyecto aki, miembro di parlamento, señor Alan Howell, hunto cu nos tambe awe, famia Baptist, cu aki rato nos tambe tin e honor di por firma e prome contract pa loke ta trata kioskonan pariba aki nan cu ta wordo entrega awe. Na tur esnan cu a acompaña nos na San Nicolas Business Association, pa sosten cu semper nos ta hunto cu nan tambe, caminda cu nos a conversa, nos a papia hopi biaha riba diferente plan cu tin pa pariba di nos isla y mi ta kere poco poco durante ultimo lunanan aki, e siman aki nos a caba di confronta un biaha mas cu noticia sumamente positivo, caminda Aruba, San Nicolas, den caso aki, como Culture and Heritage City, aki na Aruba ta wordo reconoci pa trabou cultural un biaha mas di nivel mundial. Mi tin cu bisa aki na nos hasta gana Hulanda, caminda cu nos a cay na number 4, den top 10, Hulanda ta number 7, pa loke ta trata aspecto di musica, nos pa loke ta parti di cultura aki na pariba di nos isla. Ta mustra cu nos tin un bon caminda. Y esey mi kier nos mester expresa, nos mester ilustra e positivismo cu tin, hunto cu e colega Chris, naturalmente, un cantidad di proyecto adicional cu ta tumando luga pariba di nos isla. Dentro di poco, tambe tin anuncio grandi pa loke ta trata groundbreaking di hotel pariba na Cerro Colorado, algo cu nos a papia hopi di dje, hopi ainda ta puntra cu ta kita keto, poco poco nos ta bin back ariba esaki, proyectonan cu colega Dangi ta riba dje, bezig cu naturalmente na Baby Beach y hopi otro sitio na pariba di nos isla, tur cu tur pa mustra cu nos tin un compromiso, den caso aki, cu pariba di nos isla, cu San Nicolas. Nos a cuminsa aki na Carnival Village mes, caminda cu nos a duna Carnival Village su nomber, su muraya di honor pa loke ta trata e motibo pakico nos a crea e village aki, na nomber di cada un di ganado di loke ta trata Calypso cu Road March, ami ta kere Calypso cu Road March, nos a nace den dje, manera cu ta na momentonan aki. Di otro banda, nos a compromete tambe pa haci e sitio aki un sitio cu ta hopi mas accesibel, hopi mas entretenimento pa pariba di nos isla, crea atraccion cu turistanan cu por ta bay Baby Beach por para, por crea comercio, hopi importante cu nos papia cu San Nicolas Business Association tambe, pariba di nos isla, seis kiosko cu awor aki den fase aki, ta awor entrega awe, y caminda cu un pa un intencion ta tambe cu ta hendenan di pariba, di San Nicolas, lo mester bay ocupa esakinan, lo mester crea e posibilidad di tin un experiencia unico pa bishitante, pero tambe pa nos propio hendenan cu ta haci uso di facilidad aki y naturalmente turistanan cu ta bishita nos isla for di pariba di nos isla, for di tur bario aki na Aruba.